Phung kaham haino hai lamsogo no jotono nini tei kaisa kwtal vlog o. E tower tongma jaga o kaisa buphang aswk tongkha norok nukha na. Siyari kwlai tongkha, o siyari khe o tar saka o nangwi pere pere wngo, norok khwnaya phano wngmano, tobo ang khe khwnai tongo. Mobile o bo khwnaya phano wngmano ta. Pere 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 wngo oro twi nangwi siyari. Current ba pung ta. Gari rok aswk laiya kho ta phung ba. Gari driver rok bacha baiya khuna. Siyari ayang o tei sijago. Kwchangma jora haino naithoka. Chini pukhiri ni twi tamjani balloon kasai tongbaikha. Amlai bwthai sijakha tabuk. Tabuk se tesa thaikha chini bo hinwi bwkha srang thangsio. Aphuru puila puila o hwnkhe bui thailiya hinwi sao hwnkhe bang thaiglak hinwi thangwi naima bo thaiya. Ulo taisa bubar barwi thaikha na ta. Tabuk o koyek din, 2-3 din dorwi ekdom pura satung tungwi tongo, hwnkhe kisa kisa satung gorobo do, gorob phuru phano aswk khe tungo, aswk khe tungo, mane umaio ta, hwnkhe pura mar wngsugo, kolmani to haino thiti thiti fan sara tong se manliya. Ko yang tabuk ang fan sarukjak, o fan norok moila phano hinmano mo moila ya, omo wngkha hwnkhe sorkhi kabla baluk kabla hwnkhe sorkhi tongkha ta. Khe yango ang ri subui tongo kurti, jeske phano tini pai rinai fan sarugwi phano fan nobar nang phano pai rinai hinwi ang subui tongo ta, hwnkhe nokno ang pura complete wngkha hwnkhe phunukgano. Karon mo rwphaimani dui tinta bwswk bo wngkha, hwnkhe bobo manna rok muchungjagwi tongkha na, chwrai ba kotor rokni hwnkhe borok naphai aswk jora twi tonwi mano, hwnkhe bole naphainai jat. Hwnkhe ukuluk hwnkhe mohai design nai naidi. Phirok tini mo phirok ti nai naidi eko. Tabuk hwnkha hwnkhe ang jora rok ri paibaikha, hwnkhe hai phano ayang o je buduk kwrwi da ukuluk twi khajaknai design bwla mo, hwnkhe ukuluk twi khajaknai design no aro kaisa khum thepai rijaknai tongo, ta yang kaisa yang kaisa amo thepajak ya kho, thepa bai khe phunuknai. Eko nai naidi ang bahai khe swnamkha, mo hwnkha hwnkhe ang golap bubar hinwi swnammani no, mane golap bubar ya golap bwkhwrwi ta. Khe chwda sakha nai naidi norok se saiman sinai golap bwkhwrwi, hwnkhe khaksa kwchak khaksa khe kwkhwrang khe rwi rwkha. Mohai wngjakha nai naidi norok golap bwkhwrwi hai se sakha chaya, chaya khe bo sadi, chakha khe bo sadi, ang hwnkhe next time o ani o chaya hwnkha hwnkhe teisa kwtal khe swnamnani try khainai ta. Jodi chakha hwnkhe ba ang bui jodi next time o mohai swnamwi ridi hinwi sakha tei kheno swnamwi rinai, hwnkhe mo ri kisa kwrak bwla. Hwnkhe ri kwrakni bagwi no kisa bahai wngwi tongo ta, hwnkhe ri norom hwnkhe tei thas wng tongkha mo. Eko nai naidi ukuluk bahai wngkha bini o golap bubar, golap bwkhwrwi, hwnkhe ri kisa suti rokni ri rokni hwnkhe naithogo ta. Hwnkhe bini mo bo kwrakma emne naithogwi le tongkha hai phano. Kwrak ekdom gorok gorok wng tongo ta, baksa to chajakya phano wng mano, hwnkhe phano mo naithokjak ang khe to. Atomsa tamjani watwi wana naima hai wngwi nokha somwi phaikha, nokha somo do, nokha som phano se obo khe tangkha mo satung khe tungwi tongo. Hwnkhe tamjani nokha mokjak hai, nokha kapna naijak hai wngjagwi tongkha, hwnkhe nokha kapna naijak hai satung bo tungwi tongo, yang watwi bo wana naimani nokha tong hai gurung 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 se wng tongo. Khe gurung gurung twi twi no nokha somjak satung bo tungjak ta, watwi to waglak hai ma tong, horongo bahai se nung to sai manya. Ang nokno waisa phuru phunukmani mo chara twi hai phuru ama kairwi phaimani aphuru mai bormani molo buini nogo mai borna thang phuru twi haimani ta, hwnkha hwnkhe abono tabuk khe barkha naithokjakha hwnkhe o colour hwnkhe baksa kormo rok tong hwn sao saimanya ang bo. Naikra kurukjak. Hwnkhe tal bwtwi. Tal le wng khainai. Tal bwtwi boksa rwkha mo kutuk kha hinkhe suiji rwnai oro. Tal bwtwi o ang suiji rok rwkha tai naikra kurugwi tonmani, a naikra kurukjak rok no rwui nai khe mohai khe swkang khaina kha, tabuk ang omoroni theka sernai nai naidi norok. Ego tabuk ang karai khichani rwkha, hwnkhe nokno ang pura kwchak kwchak wngkha hwnkhe phunuknai hinwi uansugwi tongmani. Amswk kwchak kwchak ya sani phunukha, tamni hwnkhe kolommani video bo saichung saichung khainani hwnkhe kosto nango, hwnkhe bo amswk phunukmaya wng thango. Khe omo hwnkha hwnkhe ang omo chini bwtwi o ri rwkha, chini bwtwi o tabuk chomwi ri sinai ta. Omo hwnkha hwnkhe ek din ni pore o se nai naidi, ek din wngkha omo dego hai kheno chini o ri tonmani, hwnkha hwnkhe saka tei nugwi da norok kisa aswk naithok ya hai rok khe phano nugwi mano thok totok wngya hinwi phano eko nai naidi ang nokno swkagwi phunukgani ekdom norom wngwi nai thok thokma khe, hwnkhe chini bwtwi o rijak ba pura norom sangwi kaham wng thangjak bisingo. Naidi panthor mwchangwi tongkha mai naithokmani. Kapkha putung twi kap tongkha. Ayang ulo bubar kwbangma barjak.